Angutit isikkamik arsaallutik pissartanngorniutivinnerat Nuummi ippassaq sapaammi aallartippoq. Arsaattartut Upernavimmeersut UB-83 Nuummut apuunniarsuarlutik apissipput. Taanna angusaqarusullu maannerpoq, ilungersorpoq, sukataarluta. Sapaatip akunnerani uani Qanoq Oorsiulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni kommunini tamani perorsaasut ilinniarsimasut meeqqerivinni meeraaqqerivinnilu amigaataapput. Kommune Kujalleq 69-inik perorsaasunik ilinniarsimasoqartussaavoq, 24-lli amigaatigineqarput. Qeqqata Kommunia 68-inik perorsaasoqartussaavoq, 17-illi amigaatigineqarlutik. Kommune Qeqertaliup kisitsisaataat nutaat pissarsiarisinnaannginnatsigit kisitsisit marsimeersut naapertorlugit Kommune Qeqertalik 55-inik perorsaasoqartussaavoq, 17-illi amigaatigineqarlutik. Avannaata Kommunia 54-inik perorsaasunik ilinniarsimasunik sulisoqartussaasoq arfineq-pingasunik amigaateqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi perorsaasut ilinniarsimasut 106 sulisorineqartussaapput, maannali 42 amigaatigineqarlutik. Kommuneqarfik Sermersuumiit oqaatigineqarpoq perorsaasunik ilinniarsimasunik atorfinitsitsiniarneq ajornartorsiutigineqartoq. Det er rigtig svært at rekruttere. Perorsaasunik ilinniarsimasunik atorfinitsitsiniarneq ukiuni arlaqartuni ajornarpoq. Tamannalu nuna tamakkerlugu ajornartorsiutaavoq. Uanga nammineq nalilissagukku perorsaasutut ilinniarsimasut ikippallaarput. Imaluunniit ilinniarsimasut meeqqeriviit avataani sulipput. Meeqqerivinni sulisunik amigaateqartoqarnera peqqutaalluni meeqqerivimmiittuutitaqarneq misigissutsitigut artornarsinnaasoq anaanaasumit oqaatigineqarpoq. Asannillutik tassa malinnaasut ilaa. Nitta Lyberth Mørch ernera marluleeqqammivoq meeqqerivimmiittuullunilu. Meeqqerivimmi paarineqartaleramili sulisunik amigaateqartoqartarneranik eqqugaangaatsiarput. Paarsisoqarniarnikkut ajornartorsiungaatsiarpugut. Allaat ilaannikkut ernerput inini marluusuni sulisoq ataasiinnaasoq iseraluaraangatta takusinnaagaangatsigu naamik paarineqarsinnaanavianngitsoq suliffitsinnut nassartariaqartarparpullu ilaanni. Meeqqerivimmi pissutsit toqqissisimanannginneri pissutigalugu Nitta uinilu ernertik suliffimminnut ilaatigut nassartarpaat. Nittalli ullut tamaasa ernini nassarsinnaaneq ajorpaa ilinniarnertuunngorniarfimmimi ilinniartitsisuugami. Tamannalu anaanatut misigissutsikkut artornartaqisoq oqaatigaa. Qianaqaaq qimallugu, taamatut tassami. Tamatsinnut toqqissisimananngitsumik qianartorujussuuvoq, alianartorujussuusarpoq. Nittap ernera meeqqerivimmiileramili sulisut nikerarnerat maluginianngitsoorsimanngilaat. Assersuutigalugu ukiup ataatsip ingerlanerani vikaritræjuissaat massakkut naammattoorparput. Meeqqerivimmi sulisussaaleqineq qaangerneqarsinnaanngippat anaanaasoq ima siunnersuuteqarpoq. Paarineqarsinnissaanut nukissaqarfigineqanngippata taava uagut angajoqqaatut periarfissinneqarta, meerartatta nammineerluta uagut meerartatta toqqissisimasumik perorsarlugit ilaginissaanut. Soorlu assersuutigalugu barselsorlovi sivitsorlugit. Imaluunniit periarfissaalersillugit barselsorlovi ukiuni siullerni atuussinnaasunngortillugu. Ilulissani takornarialermik suliaqartut ilaat marluk aasap ingerlanerani pujortarnera sikoqarpallaartarneralu pissutigalugu takornariartitsinissaraluaminnit taamaatitsiinnartarnerminnit 800.000 koruunit tungaanut annaavaat. Ilaatigut misigisassarsiorfigissallugu nuannarineqarluartumut Ilulissat avannaatungaani inissisimasumi illuaraqarfimmi eqimut iluliaqarpallaartarnera pissutigalugu angallassinissaagaluit arlallit taamaatiinnartariaqarsimavaat. Aamma arfernik takusassarsiortitsilluni angallassinissaagaluit arlallit sikualoqarpallaarnera pissutigalugu taamaatiinnartariaqartarsimapput. Takornariartitsisartullu marluk eqqartorneqartut aappaat Wall of Greenland takornarianut 500.000 koruuninik utertitsiinnartariaqarsimavoq. Takornarialeraluni suliffeqarfik alla Ilulissat Tourist Nature angallassinissanut allanut unitsitsiinnarnermini 300.000 koruunit tungaanut annaasaqarpoq. Nunani isumalluutinik illoqarfigisami inuussutissarsiornermik ineriartortitsinissamut Nunatta nunat avannarliit allat ilinniarfigilluarsinnaagai NOAH Regionip pisortaata tullia Karen Refsgaard oqarpoq. Illoqarfinni nunaqarfinnilu innuttaasut imaanit inuussutissat atorlugit nioqqutissiassanik nutaanik pilersitsiniarneranni kommunit pingaaruteqarluinnartut taanna oqarpoq. Taamaalillutik kommunimit nunalluunniit immikkoortortaanit oqartussanik ikorfartorneqarunik sumiiffimminni pisuussutit tunngavigalugit ineriartortilluakkanik pilersitsinissamik periarfissaqassapput. Soorlu Norgemi, Islandimi Savalimmiunilu taamaaliortut takusarivut, Karen Refsgaard oqarpoq. Taanna naapertorlugu nunanit avannarlernit kommunit ilaatigut qeqqussanik assigiinngitsunik nioqqutissiortut nunatsinnit ilinniarfigineqarsinnaalluarput. Angutit isikkamik arsaallutik pissartanngorniutivinnerat Nuummi ippassaq sapaammi aallartippoq. Angalaniarneq ilungersunarmat Upernavimmeersut pissartanngorniutivinnernut peqataanissaat qularnarsisimagaluarpoq. UB-83-imeersut Upernavimmiit Ilulissanut silarlunnera pissutigalugu angalanissaraluartik unitsiinnarsimagaluarpaat Ilulissani timmisartoq angumerisinnaannginnamikku. Upernavimminngaanniit timmisartumik aqqutitseqanngivikkat silarlimmalli anginikuunnginnatsigit. Taava 88.000 qatsinikuuvoq maangaannarnialeraluarami. Nunaqqataasulli Jens Napaattup suliniarneratigut bilitsit annaanneqaraluartut iluatsippaat. Unammiat sapaatip ullaasaani Nuummut tikipput. Sininneqarpiaratik timersoqatigiiffik NUK unammivaat 3-2-mik ajorsarfigalugit. Aqqutaa tamaat nukassanarnikuunama taava qasseqqanarnikuunama. UB-83 kingullermik pissartanngorniutivinnernut 2002-mi peqataapput. Tujuluaqqanik unamminerni atugassanik pissarsinngitsoorsimagamik tujuluaqqat kisitsisaat nipittartulerlugit atortariaqarsimavaat. Angalanittarput isumaginiarsarinikuunama, tror jeg, isumagivallaanngitsoq. Taanna kisianni apuunnitsoq eqqarsaatiginngitsoq apuunniarsarineq. Malunnarpoq aamma qeqqani arsarneq tiguneqaraangat unittartoq. UB-83-imeersut unammisassaat tulliit tassaapput Qasigiannguaneersut Kussak 45. Misigivunga maani nukittoqarnerillunga uanga. Ilakka immaqa aamma taamaapput. Neriuppunga. Taava sinilluarnikuulluta unammerusuppunga. Aqqussualu takimmat asuliinnaq maannganginnamik sukataarniarput. Taava angusaqarusullu maannerput. Ilungersupput sukataarluta. Nuummi namminneq kajumissutsimik suliniuteqartoqarneratigut Upernavimmiut UB-83 nutaanik tujuluaralerlutik ualimut unammipput. Unamminerlu naammassimmat UB-83 Kussak 45-mut unammigamik 3-1-imik ajugaapput. Taavalu aqagu marlunngornermi silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnertassaaq seqinnernerulluniluunniit kisianni aamma putsartarsinnaalluni. Pingasut aamma arfineq-marluk akornanni kiassangatinneqarpoq. Upernavimmiit Nuup tungaanut nuiaqqaassaaq kujasinnerusumi siullermik siallilaarsinnaariarluni ullup ingerlanerani seqinnertassaaq. Aamma putsertarsinnaavoq tallimat aqqaneq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani siullermik nuiassaaq putsertarsinnaalluni immaqalu siallilaartarluni ullup ingerlanerani seqinnertassaaq arfineq-marluk aamma aqqaneq-marluk akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami seqinnertassaaq putsertarsinnaalluni avannaq kangisimmik suffarinngikkuni anorsarilluni. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiini siullermik seqinnertassaaq putsertarsinnaalluni ualinerani nuisseriartussaaq pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Isikkamik arsarluni angutit pissartanngorniutivinnerisa KNR TV-kkut aallakaatinneqartarnissaat pissutigalugu sapaatip akunnera una ataasinngornermiit sisamanngorneq ilanngullugu Qanorooq nalunaaqutaq arfineq qaangerlugu tanneq pingasut, tassa 18.15 aallakaatinneqartassaaq. Arsaattuleritut malinnaalluarnissaannik kissaatiginnassavagut, unnussiorluarisilu.